Уьлжумни сифтийни йигъыл мичӀеб имсакыл. Югун эва бунан этирбишква, едар ва сабара мебунбы Исайни нуькӀнесха абайле. Ма нуькӀнехъа эбачӀини Галилхъа гивкуна къайи, къаибкин къырагъыл къавчу. НуькӀнехъа эбачӀи, амма ма Танры Исайн жаназа къидече. Манбы къаджини карале матебкайнбы. Манке мамишди оьгил гьиджомчӀарни туьлбише бир дамба кьойре адамий гяры. Едар гичӀин авхъу, вукӀулбы агьна хъаву. ЧӀехъе илякангъа, мамише уввойн. Шу сагъна гьабтӀуймишди арал няс тӀабал гьа. Мана иня дешда, мана сагъ хъыхьа. Гьале Галилеянгъа мангъой гьиджойи уву кӀел хъале. ОтӀкӀун одун, Инсанна дих бунагькараршини хилеха хъилес. Мамише хачил гермиш гьаас. Мана хьебдес йигъыл сагъ хъыхьес. Мамишис мангъун эхтилел кӀел хъады. Манбы Исайни нуькӀнеле сабкӀыл, гыргын къаджин йицӀыцани гьабабайс ва авхуйни шигиртаршис йишона. Ин инсанар Марьям Магдалина, Иоанна, Якьубна ед Марьям, мамишкан мебун едарыб, шавай йицӀыцани гьабабайс гафаву вухьа. Амма мамишикӀле ман гьайин эхтилет кьарат, мяъна дена къаджи ва инанмиш девкайнбы. Манке Пётр сугъуцы дергьал къадайкван Исайни нуькӀнесха айкӀан. НуькӀнехъа гьорзур, ма анжах кафанын агъ геджи. Ва мана къавджини мявжайле матка авхъуна сийкӀал. Гьамани йигъыл Исайни шигиртаршике кьойре Иерусалимке 12 верстни манзилидин Эмаус донани хивехъа вухъа вука. Мамише джоне арал гыргын ыкайни гьадисебишди гьакӀе гафни гьа. Мамише гаф гьа, ыкайнбы кӀел хъалянкъа, мамисха Иса хъары ва яначра гьоргьуна. Амма мамишди улеппишин ишигъ мана хъидацӀасдиме пердайка ыка. Мангъой хъийгъини мамишике: Нишни гьакӀе шу яхъин аьлгьа гафа? Манбы пашманбы илёзар, мамишди сангъой Клеопа донангъой манкӀуле джавабна уввой. Якьинки Иерусалимхъа абыймише, гьайни йигъбишил ма ыкайни караматбы дацӀанке тек са гъуворна. Мангъой мамишикӀле хъийгъанан: Гьиджоне ыка? Мамише манкӀуле уввойн: Гынишени ва гыргыни халкьни арал эхтилетква, ишибишква, къуватна идаг ыкайн Назаретенчини Исалхъа гьиджойи хъады. Нявре мана йиши вукӀлеле кашишарше, гьакимарше гикӀасди джазай тахсир гьаву ва хачил герчаву. Ши меб умудни гьа, текра мана ворна Израил азад гьаасда. Сайид гъийнийн, ман гьадисебы ыкайн хьебдесин йигъ одун. Амма сабара йишди едарше ши матаввуйнбы. Манбы мичӀеб чакба Исайни нуькӀнелхъани гьабкӀын. Амма нуькӀне мангъуна джаназа идякий, манчи сабкӀыл уввойн мамишикӀле джокӀле къавджу, нягьбий кьойре малаикар мамишди гьиб гябы ва мамише эн къайыхьы: Иса сагъра ворна. Манке йишимише сабарабы Исайни нуькӀнесха гьабкӀын. Ва ма, едарши нягьде уву мягӀуд авайкин, амма вуж Иса къаджи деш. Манке Исай мамишикӀле уввойн: Гьиджо вугьнузбайи шу? Гьиджо дагъамдайи вушдин йикӀбишехъа идагарше уввойнчилхъа инам эчӀе? Бес мягӀуд дешди йихьес? Месигье ман гыргын азаббы цӀайле хъия, мангъус машгьуривалла ва гьуьрмат хъавалес. Мусайле гиргъыл ва авхуйни идагарше мангъуни гьакӀе гьиджойи откӀун? Мамишис башда гьаан. Манбы джо вухъяни хивис дёлес хивхьангъа, мангъой мамишилхъа агагь гьааке, гуя мани хивилер Шакана мана элгьаворна. Амма манбише утӀумни теклиф гьав, мана джока гьываджес. Йигъ таам хьайн. Угъанче эхьахьа. Эхьо шака сана. Мана хивеехъа ичӀу, манбишик сана ахана. Манке мангъвой манбишика са суфрайнил гюринкъа, гыне алитӀу, гынишилхъа шукур гьаа, гойнет гьаткъур манбишиле гьели. Манке манбишин улеппы ашмиш эхьи ва манбишикӀле мана ацӀахьи. Амма мана манбишди улеке гьайиб эйхьи. Манбише сана завкьле эйгьен: мана шака яхъын аьлян, йишон гьаанкъа, шас откинчне мяна башда гьаанкъа, йишин йикӀбы гёткун дишди? Ва мани сяьте манбы даргьал сугъосы Иерусалимхъа сивикӀа. Маа манбишисхъа йицӀисар гьабаббы ва манбишикан мебынбы авайке. Шенбише эйгьи ыхьа. ГьакӀера Танры сагъ хьухьа. Мана Симонусхъа гяры. Ва кьоӀни шигирте яхъыл джолхъа хъабына агьвалат ва гыне гьаткъур гьувойнкъа нягьри ацӀака Иса йишон гьаа. Манбише манчни гьакӀе гаф гьаанкъа, Иса манбишди аьрейхъа ичӀу увой: Сюлгь шос. Ассаламун алейкум. Манбы матохьи ва гидж хъохьи, фыкыр гьаке, регьодун гъеджи. Амма мангъвой увой: Няъ шу чешбаш вохьи, нишихъа гьоране вушин йикӀбы шуьбгьехъа эйдачӀи. Йизди хулеппишихъа, йизди кьелбишихъа илякин. Гьайняъ зы ворна соту. Захъа илякин. Регьикъат захъат хъийгьнен баркӀбы чурубы дешинбы. Мангъвой ман джуваббы уву, манбишикӀле джун хулеппы, кьелбы гьагванбы. Иса сагъра къаджы тааджубын ва шадвалин манбы джони улеппишилхъа инянмиш дёхьенбы. Манке мангъвой эйгьен: Шохъад иняъ оканасын джони водун. Манбише мангъус хъеджуйни балугъан тика гьелен. Исее ман тика манбишди оьгуьлле алитӀу ойхьанан. Гьамыд манбишикӀле увойн: Гьайняъ зы шокананкъа увойн джуваббы Мусайни ва авхуйни идагаршин къанунбише ва Забурни джузбише йизди гьакӀе откӀунинбы ихьесынбы. Гойне Исее откӀунин китаббы башда ихьесиме, манбишда фагьым ашмиш гьаву. Мангъвой манбишикӀле увой: ОткӀун водун. Месигь гикӀасда ва хьебтӀес йигъыл гьабтӀуйнбишике сагъ хъихьесда. Месигьни довинме Иерусалимле гибгъыл гыргыни миллетбише тувбалхъа абы, гынишее гунагьбы багъышайна хабар гьевлесукан. Манчин шагьадар шу вобунбы. Зы шолхъа йизди Бабее вягьд гьавуна вудж гиварасда. Шу меб гьалеки шолхъа гынишена гудж хъавалесме Иерусалимее ахасукан. Гойне Исее манбы Иерусалименче Бетанийхъаме гьивхьараву. Хулеппы тикда алитӀу манбы мубарак гьаву. Мангъвой манбы мубарак гьаанкъа, манбишике джурадеки гиргъылба аьршилхъа цӀака. Манбише мангъус иттӀиат гьавун. Гебни шадвалика Иерусалимхъа сивикӀаланбы. Мягьуб гынишис хайир-дуьа гьаа, манбы гьаммаше мябаде вухьа. Амин.